Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt de is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Sukkel. Hoi Marieke. Ah, Pier. Hey, sis, hasto sukkel sjoen? Nee, hè? Sukkel? Wa is dat no wer? Us nije kat. Ja, wy neame him Sukkel, want it is in bytsje in slûge. Mar hy is wol leaf, hear. Hy sit op 'e souder. Dat moat fan ús mem. Op 'e souder? Wêrom moat dat? Omdat wy dêr lêst fan mûzen ha. Us mem woe earst gjin nije kat wer ha doe't ús oare dea wie. Mar no ha wy mûzen op 'e souder. En dêrom hat se Sukkel ophelle út it asyl. As mûzefanger. Silich. Silich? Hoe bedoelst? Silich foar dy mûzen. Ja, mar no ha wy alwer in kat, gelokkich. En hiel leuk ek noch. Giest mei? Nei boppen? Ja. Op 'e souder leit de readbrune kat lekker te sliepen, boppe op in grutte kiste. Hy begjint dalik te spinnen as de bern by him komme en him oer de rêch aaie. Hy is hjir al hielendal thús. Ah, wat in leaf bist. In skatsje, hè? En skjin is er ek al. Hy docht alles op de kattebak. Goh, wat sit der eins yn dy kiste? Hm, neat bysûnders. Âlde kleden en sa. Âlde kleden? Hé, dêr kinne wy wol in tinte fan meitsje hjir op souder. Hé, Marieke, dat is leuk, ja? Sille wy? Mei dat fan je mem? Us mem is net thús, mar dat mei wol, jong. Se docht der neat mear mei, mei dy âlde troep. Kom, sukkel. Efkes derôf. Wy moatte wat út de kiste helje. De kiste sit fol mei âlde kleden, gerdinen, tekkens en lekkens. De bern ha lang net alles nedich. Se sykje it meast geskikte guod derút en se slepe dat nei it midden fan de grutte souder. Der leit ek genôch oar guod dat se brûke kinne. Stokken, latten, tou. De middei fljocht foarby. Se hawwe it swit op 'e noas at se einlik de grutte tinte klear ha mei fan alles derop en deryn. No noch in pear dingen om op te sitten. En dan kinne wy hjir wol kampeare. Ja, sil ik efkes wat te drinken helje? Oké. Hè? Pier sit al prinshearlik op 'e kiste as Marieke wer boppe komt mei it drinken. Sjoch, limonade en koekjes foar ús en in skaaltsje molke foar Sukkel. Sukkel, kom mar, ik ha ek wat lekkers foar dy. Wêr sitst no? Kom dan, poes. Poes, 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 poes. Sjochst him net? Of is er mei nei ûnderen gong? Oh nee, dat hoopje ik net. Dat mei net. Ik sjoch wol efkes. Sukkel, sukkeltsje, wêr sitst no? Marieke, kom hjir ris. Wat is der? No sjoch, it keukenrút sit in eintsje iepen. Miskien is hy hjirtroch wol nei bûten gien. Nee, dat docht er net. Hm, ik pak efkes wat brokjes. As ik dêr mei rammelje, komt er wol. Sukkel! Poes, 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 poes. Pier is bang dat de kat toch nei bûten glûpt is. Hy docht de doar in eintsje iepen en dan ropt er ek om 'e kat. Sukkel! Sukkel! Dat der krekt in man by de doar stiet, sjocht er net. Sukkel! Sukkel! Hé? Ja, jongeman. Oh, sorry. Ik hie jo net sjoen. Tsjin wa hiest it dan, as ik freegje mei? Uh, tsjin gjinien. Ik rop samar wat. Hmm. Ja, ik wurd net oeral like freonlik ûntfongen, mar sa ha ik it noch noait earder meimakke. Is er dêr, Pier? Nee, mar wol in man. In man? Ha, goeie. Uh, wa binne jo? De Jong fan de belesting. Is jim mem ek thús? Nee, dy is der net. Mar wat is dat dan, de belesting? Dat binne sinten dy't jim mem noch betelje moat. Betelje? Us mem hat hast gjin sinten mear. Oan wa moat se dat dan betelje? Ehm, oan de regearing. Oh nee hè, dêr dogge wy net oan mei. Wy jouwe allinnich oan de dierebeskerming. Hmm, no dan kom ik oare kear wol wer as jim mem thús is. Hoi. Hoecht net hear. Echt wier net. Sukkel! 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 Hoe't se ek sykje en wêr't se ek sykje, de kat bliuwt wei. Ferslein sitte Pier en Marieke op de grutte kiste op souder. Nocht om noch mei de tinte te boartsjen ha se net mear. It is allegear myn skuld. Hiene we mar noait nei boppe ta gong. Oh. Stil ris. Wat is der? Ik hearde wat. Ja, dêr is it wer. Hearsto neat? Nee, wat dan? Sst. Ja, dêr hast it wer. Ja. No hear ik it ek. Hé. Wat? Neffens my komt it út de kiste. Gean ris stean. Oh, sukkel! Dêr sitst! Oh, Pier, wy hiene him opsletten. Hé? Oh, leave sukkel, kom gau. Oh, gelokkich. Oh, it wie myn skuld dus en dines net. Hoesa? Ik ha de kiste ticht dien. Oh, ja. Hé, do bist dus ek in... Wat? Ik? In sukkel? Ja, in grutte. Krekt as dy man fan de belesting. Ah.